Ubuza umbuzo o-right apha likhona. Before siyifunde kwiBible commentary, mna ndizawuthetha nge-consensual relationship as sizi-understand ii-relationships apha emhlabeni. Andithi xa sithandana or umntu enomdla kuwe, uye acele uba ke, "Will you be my girlfriend?" Uvume nawe, umbukele ke i-progress. Umntu athi ke, "Can we be exclusive?" Into echaza uba ke ngoku andisajonganga abanye, nawe uvume, andisajonganga nawe. I-advance kuloo nto uba ke, "Will you marry me?" Iye isakheka ngoku i-trust between nina nobabini. Awuyuyilindele into yoba kwalo mntu oyi-one uza kuphoxa ngenye imini, athi akasakufuni. Nathi singabantu silindele loo nto ebantwini esithandana nabo. So uNkulunkulu naye ulindele loo nto uba xa sikhethe yena, sibe sikhethe yena. Yijonge le nto njengento yobana nanku umntu owazi ukwenza izonka, i-baker, ixova isonka, siphume sisonka silafulafu simandi. Kujike ke ngoku kuthiwa ke, the bread is superior than the baker. I-product ngoku seyi-superior than the creator. Le creature ngoku nazo zonke izinto ezidaliweyo zizo ezi-superior. Awusaziwa wena menzi wezi zinto. Sekuthathwa i-product yakho kuthiwa, "This is a god to us." Le nto uNkulunkulu avele angayi-understandi into yoba njani ngoku nikhonza ilanga, nikhonza inyanga, nikhonza izigodo zemithi. Kuye wathini uze ningazi uba ndim odale yonke le nto, navele nazibona zi-superior outside of me? Andazi noba uhamba nam apha. Masiyifunde kwiBible commentary uba ithini ngale ndaba ka-jealous God. Ithi, "God will not tolerate divided affections or half-hearted service. God refuses to share his glory with idols. He declines the worship and service of a divided heart. Jesus himself said, 'No man can serve two masters.'" So awukwazi uthi ukuye kweli cala ube izenzo zi-aligned with the other side elibonisa uba andikho kweli cala. Nezenzo mazibe aligned to this side othi ukulo. Siphinde siqhubeke nayo iBible commentary. Ithi, "False worship is spiritual adultery. All false worship is spiritual adultery. The second precept, which forbids false worship, is also a command to which God and him only serve. The Lord is a jealous God. He will not be trifled with. He has spoken concerning the manner in which he should be worshipped. He has a hatred of idolatry, for its influence is corrupting. It debases the mind and leads to sensuality and all kinds of sin." So siyanikwa ke izizathu apha kwi-series yethu ke kubhalwe ngu-EGW uba ke kutheni engayifuni yonke le nto. So yiyo ke le nto ezawuba ngumntu o-jealous, umntu oseke commithe kuwe, umntu oseke exclusive nawe. Once emke kuwe, ngaske abe nee-manners enough zokutsho uba ke andisakufuni ngoku, ndikweli cala ngoku. Ngoku abantu bafuna ukubamba ngapha nangapha. Yile nto angayifuni ke yento ubambe ngapha, ubambe umbhaki nesonka, ubambe i-creator ne-creature, uthi zombini zingoothixo, abe emnye umntu oye wadala. Andiyazi noba uyayi-understanda na. I hope you do. Siyifunde apha eBhayibhileni phaa kuExodus 20 verse 4 and 5. Ithi, "Thou shalt not make unto thee any graven image or any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water underneath the water. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them, for I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquities of the fathers upon the children unto the third and the fourth generation of them that hate me." Nantso ke ivesi yokuqala yayo. Siphinde siyifunde ikhona nakuDeuteronomy 4 verse 24, ithi, "For the Lord thy God is a consuming fire, even a jealous God." Siphinde siyifunde kwakhona kuJoshua 24 verse 19, ithi, "And Joshua said unto the people, You cannot serve the Lord, for he is an holy God, he is a jealous God; he will not forgive your transgressions nor your sins." Siyifunde okokugqibela Ezekiel 16 20 to 22, "Moreover, thou hast taken thy sons and thy daughters, whom thou hast borne unto me, and these hast thou sacrificed unto them to be devoured. Is this of thy whoredom a small matter, that thou hast slain my children and delivered them to cause them to pass through the fires for them? And in all thine abominations and thy whoredoms thou hast not remembered the days of thy youth, when thou wast naked and bare and wast polluted in blood."